intimidat ku Dios i kompartí ku otro den karidat. Ruman ora ku nos ban konfesá nos pikánan òf nos ta selebrá e manera digno e misterionan sagrado di nos fe. Bon, temporada di Kuaresma ta un temporada hopi spesial ku iglesia ta habri pa e pueblo di Dios. E lekturanan mes, tantu promé lektura i evangelio ta invitá nos kosnan importante. Jovel den promé lektura ta invitá nos pa bini bèk pasobra nos ta dilanti di un Dios ku semper ta wara riba nos, pasobra ta un Dios amor. Bini bèk, e kambia kurason, kambia aktitut, pone hopi kos un banda. Hopi biaha hende ta pensa Kuaresma ta kuminsá nèt despues di un fiesta grandi di karnaval ku tur hende a spliká. No, e invitashon di profeta Joel ta unu ku semper ta riba pia henter aña. Henter aña e ta e palabra di Dios ta invitá nos pa nos topa ku Dios, topa i pèrdè den su amor i tambe ku nos mesun bida ta un ekspreshon di amor i bondat pa ku otro. Tambe e e temporada di Kuaresma ta invitá nos na bida di orashon, na drenta den intimidat ku Dios, den meditashon di su palabra, pero tambe ku nos por kompartí ku otro hendenan den nesesidat. Nos ta bisa ku karidat ta kita limosna ta kita arsenal di piká for di hende. Nos ta yamá pa kompartí ku hende den sekreto. Ta un momentu ku Dios ke mira nos akshonnan. Dios so ke mira nos akshonnan na otro hende. Kuarenta dia pa drenta den desierto, kuarenta dia pa drenta den silensio, kuarenta dia di soledat pa pa laga Dios tambe papia den profundidat di nos kurason i di henter nos ser. P'esei kuaresma ta kuarenta dia ku iglesia Ta nos ta bisa e lectoranan semper ta keda invita nos na conversion, nos ta bay medita tambe e pasion di Señor den caminda di cruz, tur e djabieranan cu ta bini di diferente parokianan. Y tambe ta un momento cu nos ta bisa, ok, kico mi ta pone un banda den temporada di cuaresma? Nos tur sa e cosnan cu nos ta gusta, pero dunando balor na e sufrimento di Señor cual nos ta medita den e temporada akinan, Nos mes nos mes sa personalmente ki nos ke pone un banda. Pone un banda, loke nos ta gusta mas, bisa ok ta cuaresma, den cuaresma. Bo no mester bisa yu hende nada kiko bo ta pone un banda, pero laga esei ta algo personal i ku bo bida di orashon yuda bo kumpli ku e proposito aki. Señor sea ku boso. I ku bo spiritu. Bendishon di Dios Todopoderoso, di Tata, i di Yu, i di Spiritu Santu, baha riba boso i keda semper ku boso. Amen. Kon a bai ku Maria Luisa despues di e temporada di karnaval i komentario ku tur esei? Sigur ta interesante, mi ta gusta bo pregunta pasobra esei hopi hende ta puntra kon a bai despues, no? Bo sa, mi partisipashon den karnaval mi ta sinti e tòg nesesario ku mi a topa ku pueblo, pero tambe mi a mira diferente realidatnan ku por sinti mi por sinta mi skuins, no? Espesialmente ora bo ta haya ekspreshonnan asina fèl den bo direkshon, anto hendenan ku ta usa Dios su Palabra. P'esei e e e Joel ta bisa, Skùr bo kurason, ke men kambia bo aktitut. Nos no por usa Palabra di Dios pa nos tira riba kabes di hende, pa us'é komo un lansa pa kondena hende. Palabra di Dios ta historia di salbashon. Anto esei ta yama mi atenshon. Ya, hendenan ya digo ku ta praktiká un otro tipo di fe. Hopi biaha nan ta asina pegá. Ora bon, e Palabra di Dios ku nos ta lesa den San Mateo tambe ta bisa nos, No praktiká bo religion den bista di hende. To Señor ta bisa bon kla, bo ta un hipókrita. Ke men, e Palabra di Dios nos tin ku predik'é ku pasenshi, ku bèrdat e tin ekshortashonnan den dje ku ta invitá nos pa hasi konan bon, pero tur esenan si bo ta un hende ku ta ku ta hiba Dios su Palabra, na promé lugá bo tin ku hiba e amor di Dios tambe pa hende. Ora bo yega ku aktitut di kompashon ku hende, Mi ta kere bo ta mishi na hende su kurason mas lihé ku bo yega bou di un suntramentu. Semper ora bo wak un rito di ordenashon episkopal, bo ta mira e selebrante prinsipal ta entregá e buki di evangelio na esun ku ta bira obispo ta bis'é, Prediká palabra di Dios ku pasenshi. Ku pasenshi ke men ku kompashon, ku bondat, ku amor. Si bo tin ku ripití e kosnan mas biaha, bo tin ku hasié te ora ke drenta mente i kurason di e hende. E temporada di karnaval. Mi no por a mira tur ki makinanan, pero m'a topa ku asina tantu hende, m'a disfrutá di dje, nos a hasi músika, mi a sali hente, mi a sali intakto na alma i na kurpa.